nga gindudumaran ni Pastor Dexter Dinoy. Sunod, han Local Church of Balana, nga gindudumaran ni Pastor Winifredo Ramirez. Praise God. Sunod, Local Church of Binanalan, nga gindudumaran ni Pastor Crisanto Tangili. Ito na an mga kaigsuonan nga gawas, mga kabugtoan, kaurugan. Sunod, ngadto kita han Local Church of Cabalawan, nga gindudumaran ni Pastor Robert Orquesta. Amo niyo kamo mga kabugtoan pagtindog, ha, para makita naton mahusay, an gwapo nga mga kabugtoan. Amen? Sunod, ha Local Church of Calbayog, nga gindudumaran ni Pastora Mila Colosor. Sunod, mga kabugtoan, han Local Church of Capoocan, nga gindudumaran ni Pastor Ray Amarado. Ay, ito, mga kabugtoan, napapansin ko ba, nasugad ko siya ng lingkod, pero nakikita ko, mga kabugtoan. Nanunugad pala yan, nanunugad na yung kami. Praise God. So, an pasunod, han Camotes, Local Church of Camotes, nga gindudumaran ni Pastor Tony Granada. Ito ang mga kabugtoan. Praise the Lord, hallelujah, dahil ito na akong Ginoo. Sunod, an Local Church of GMA, nga gindudumaran ni Pastor Arnel Sarduan. Sunod, an Local Church of Kananga. Kananga, waray pa. Ongoing. Ongoing pa. Sunod, ngadto kita han Local Church of Limasawa, nga gindudumaran ni Pastor Junior Rizari. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Sunod, han Local Church of Ormoc. Ongoing pa. Nabiyahe pa, waray pa mulpot. Sunod, ngadto kita han Local Church of Pilaon, nga gindudumaran ni Pastor Arnel Ingot. Ang sunod, Local Church of Rizal, nga gindudumaran ni Pastor Jelly Condesa. Sunod, Local Church of Santa Fe, nga gindudumaran ni Pastor Pedicres Manuel. Local Church of Tagalag, nga gindudumaran ni Pastor Lino Condesa. Coming, coming, coming. Coming soon. An local church or house congregation, Biliran or Culaba, nga gindudumaran ni Pastor Arnel Sarduan. Sunod, local church of Pintuyan, nga gindudumaran ni Pastor Federico Paroco. Kuya. Gawas na mga kabugtoan. Adto gawas. Praise God. Layo, oy. Sunod, an house congregation, Palanog, nga gindudumaran ni Pastor Arnel Sarduan. Abalik ko, mga kabugtoan, an aton mga kabugtoan nga taga-Palanog. Ngan ngadto liwat kita han aton visitor. Aton i-welcome hi Pastor Roberto Samson, Church of Basey, Samar. Ngan hi Pastor Maximo de Paz gihapon, mga kabugtoan. Dalagan naton buhi nga Dios. Amen? Dalagan naton buhi nga Dios. Bisan gaano kaharayo, mga kabugtoan, basta para naton buhi nga Dios, makakadiyot kita. Amen? Dapat naghimayan naton buhi nga Dios. Hallelujah.